Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 17, êlan 1 truh kơ êlan 9. Năm hruê êdei, Yêsu jak ba Pêtrôs, Yak wăt adei gơ̆ Yôhan nao hŏng ñu. Leh anăn atăt hjăn digơ̆ đĭ ti čư̆ dlông. Ñu bi mlih asei mlei ñu ti anăp digơ̆. Ƀô̆ mta ñu jing kmlăi msĕ si yang hruê, leh anăn ao ñu kô̆ phung msĕ si boh mngač. Leh anăn nĕ anei digơ̆ ƀuh Môis leh anăn Êli bi êdah blŭ hrăm hŏng Yêsu. Hlăk anăn Pêtrôs lač kơ Yêsu: Ơ Khua, jăk snăk drei dôk tinei. Tơdah ih čiăng, kâo srăng ngă tlâo boh sang čhiăm, sa kơ ih, sa kơ Môis, leh anăn sa kơ Êli. Êjai ñu dôk blŭ, mâo knam kô̆ mngač guôm diñu, leh anăn mâo asăp blŭ kbiă mơ̆ng knam lač: Ñu anei jing Anak kâo khăp êdimi, hlăm ñu kâo mâo klei mơak. Brei diih gưt hmư̆ asăp ñu. Phung ƀĭng kna hmư̆ asăp blŭ anăn, diñu lĕ ƀuh ƀô̆ kŭp ti lăn, leh anăn huĭ snăk. Hlăk anăn, Yêsu nao giăm ruêh diñu leh anăn lač: Kgŭ bĕ, đăm huĭ ôh. Diñu angưi dlăng amâo mâo ƀuh pô mkăn ôh, knŏng hjăn Yêsu. Êjai diñu trŭn mơ̆ng čư̆, Yêsu mtă kơ diñu snei: Đăm yăl dliê ôh kơ arăng klei diih ƀuh anăn, tơl Anak Mnuih kbiă lŏ hdĭp mơ̆ng phung djiê.